Prezidente Konsellu Imprensa ho nia ekipa hala'o vizita servisu mai Média Timor Post, hodi haree no rona direta progresu no dezafiu ne'ebé durante média hasoru. Kinta-feira ne'e, iha Timor Post, Prezidente Konsellu Imprensa Otélio Ote hateten, ne'e hanesan vizita kontinuasaun husi programa vizita média tinan kotuk nian, hakarak partilla informasaun ba média kona-ba ezisténsia Konsellu Imprensa ho nia papél, programa sira ne'ebé iha. Iha vizita ida-ne'e, atu haree progresu no rona problema saida mak média enfrenta durante ne'e, inklui mós rona krítiku no sujestaun ruma ba Konsellu Imprensa, nune'e hamutuk bele la'o ba oin. Vizita ida-ne'e nu'udar kontinuasaun husi programa vizita média iha tinan kotuk nian. Tinan kotuk ami halo vizita ba média sira iha munisípiu. Ami halo enkontru ho jornalista sira, ho jestór média sira, no mós autoridade sira ne'ebá. Nia objetivu atu primeiru partilla informasaun kona-ba ezisténsia Konsellu de Imprensa, kona-ba programa, progresu, hanesan mós média sira dezafiu. I segundu atu rona saida-saida de'it mak média sira nia progresu, nia problema ne'ebé sira enfrenta, no rona mós krítika, sujestaun konstrutivu sira ba Konsellu de Imprensa, atu bele hamutuk la'o ba oin. Enkuantu Diretór Ezekutivu Timor Post, Jacob Ximenes rekoñese, iha obstákulu barak mak Timor Post hasoru nafatin habelar no hato'o informasaun ba sosiedade liuhusi publikasaun notísia loroloron. Timor Post nafatin esforsu, kontinua servisu maka'as no orientadu, hodi la'o tuir regra ne'ebé iha, maske sei mosu fallansu balun, maibé ida-ne'e sai referénsia ida ba Timor Post, atu hadi'a di'ak liután iha futuru mai. Média Timor Post mungkin luta tenda harii desde 2000 até agora, atinge ona 25 anos. Espera katak ba oin sei di'ak liután. Mezmu nu'udar média konvensionál ida, média ne'ebé harii husi kompañia Timor Post Grupu Tigo, ne'ebé nia obstákulu barak ne'ebé ami média ne'e hasoru. Maibé objetivu maka oinsá habelar no hato'o informasaun ba sosiedade sira tomak iha Timor. I ne'e de'it, i ami ho ami-nia ekipa tomak iha parte, liuliu parte redasaun, servisu unidus, no servisu ekipa ne'ebé ke orientadu, i la'o tuir regras tomak. Dala ruma iha fallansu balu ke dala ruma karik ita komete, liu entre diferensa de ideia, buat ne'ebé ke akontese ona liubá, ne'e sai referénsia ida ba ami hodi hadi'a an di'ak liután, i ida-ne'e mak Timor Post nian, i ami esforsu nafatin ho ekipa ne'ebé ke iha no uitoan ne'ebé hotu-hotu tenke fó an ho maka'as hodi servisu di'ak liután. Enkuantu iha tinan ne'e, Konsellu Imprensa iha programa prémiu foun ho naran Prémiu de Balibo, ne'ebé sei implementa iha tinan ne'e, no husu ba jornalista sira, inklui Timor Post, atu kompete liuhusi hatama rezultadu notísia ne'ebé publika ona iha tinan kotuk. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.